Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Ngo Hinari Taid YouTube channel sopé nolum appíng Mising réngam kumríksudung. Ngo silo nolum kolop anu video bomna gítung, horotké nolum nai katbomna médung. Édé video dé ngo video taonanépé, stand ko la order tungai, odokké si gídung kubong édém nolum léngkanbomna médung, odokké díkla langsung odokké so sém kap unboxing idaksém ngo kinmang, kintu nolum léngkanyé, odokké sé kalang, katok sound kulibo mébo. Adoné mobile stand camera taonané lagidak, bila ham order tungai. Odokké sé gídung ko. Sé katok odokké sém nolu kolop léngkanbomna, maru mana gitu. Sém pidak bona camera dé. Ini mane apa lah? Sé ngo mobile sém so malíkkal kangké, makam malíkkal sém kinmang. Odokké tu malíkkal kangké, odokké so. So, camera dé, stand dé. Oh, odokké ngo camera tongké masih pas lagi, oh, tadi tuh. Silo video sé sémpé bona, mane sé stand sém Meesho do order tungai dongko. 291. So, odokké basic dam mang nolusin lalang sé, ayo ra. So, odokké ngo Sém vlog ké pore pore pun nama dongai poisa kama lama bidung odokké ngo longko bong order tungai bong odokké silo gídungku émpila mane ngo sém aipé mépé kabona gílangkula odokké so sokki sokki video bonai nai sokki odokké so nolusin kabilang odokké ngo video ngém odokké sokko odokké so video sé nolukké kabikan nolu comment do lubilang.